Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E manúic óilde uggúa RSOr membar. Íte bóle surbitte goille, eçé kemp sisor mazé pablik baijjai, mani lola gorí félai eriya. Toi tará ham iín eriya ki goríbo eçé ar. Háite háite nofar, tiañ foicá nofar. Surule goródde eri, beci maijjé bóle bái bare. Feçe foribo Rohingya sippa. Te hattú siba faiyé de eriya. Kemp sisor mazé pablike mari lola gorí félaiye. Báiyain, keén óibo de tuáñrar obosta? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Freedomor báiyain, murubbi ókkol, acá gorí onora ze zeñt asó, yían aram asó. Ibá de asé, uggúa de asé dhoóñr ID, war nuar héen goiyaré. Mani, larair uggúa video ókkol tulí de héndilla ID riya, mor báiyain, buijjó né? Ibá mare de asé, sirif héndilla de asé, dhoóñr dhoóñr war crime or ba utar de asé, héndilla hon decór mare hoikká larai or héndilla ba mani, for example, Filistin, Gaza, Brazil, héndilla ze honó decór mare dhoóñr dhoóñr hudún zuddó óde, iínor video ókkolore, iínor hóbor ókkolore tulí de ID ibá mare, mor báiyain, no buzó? Toi onora guli sai fariba, ID ibár bútore de asé more than 2 lakh, 2 lakhor ufore, mani lak der lak hánik gorí follower asé. Toi mor báiyain, yián mare hoitó sádde, hóde Bormar, Myanmar, hóde Bormar, hóde Arakan Rohingya Salvation Army, hóde ambushot boi aré de asé, hóde Arakan Army, terrorist, hóde híbar member ókkolore de asé, Rakhine State mare mari félaiyé. Ítara de asé, duniyar muúntu lekétto eçé de asé, héndilla gorí lekíbo, buijjó né mor báiyain? Toi ar de asé hóde, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA zibá niki asé, ibá de asé, estemal goijjé de átiyar ókkol. Mani ítara de asé, ARSA de asé estemal goijjé de, óde héndilla de asé bout dhoilla dhoilla átiyar ókkolore estemal goijjé, ze átiyarore naki Hungary hoi arekkán Europe country mar ekkán dec asé, Hungary. E Hungary mare dec híyan mare banai de ostro ókkolore ítara estemal goijjé de video footage or duara, lot fagi híyan goijjé de, mor báiyain, buijjó né? Héndilla de asé FEG AMD 65 rifle. Baade de asé BAG, BA-10, ar RPG launcher ókkolore, ar de asé endilla ki buli hoó, MA3, MA2, endilla ostro ókkolore de asé Arakan Rohingya Salvation Army ibár torfóttu de asé estemal gorí, estemal gorá giyé. Te hás gorí mor báiyain, baade, cúdu añárar video ibá de asé, añárar Rohingya maincé dekké de no, iín de asé, sirif giya de asé, añárar híine no, ar bout dhoilla dhoilla dec ókkolor mare zadde video iín. Kiyólla gorí dhoóñr ID ttu tuille no buzó. Te yiánor moksud óilde mor báiyain, hás gorí, yiánor moksud óilde mui onorar muúntu ainnan de. Aijja hodún, ki buli hoó, bidecitta ói baade musolmanor than loiyaré de asé, añáralla, yián hotá no, mani oinno dhoilla bodhoilla zaga mare de, añárar Rohingyar de asé, ziyán niki hókore de asé, taniyaré mari félto sar, yián de asé, hók yiánore de asé, héndilla areggúa musolman báiye de añárare bol dito sar. Kintu afsúsor hotá mor báiyain, nizor koumor bútottu, nizor koumor bútottu tái baade zodi nizor koumore mari félto sar héngole baade, iín de asé, ítarare Allaye de asé, honóttu kamiyab gorí no faribó. Mor báiyain, hás gorí yián soó de, Arakan Rohingya Salvation Army hóde ibár fisóttu de asé, bout gunda ókkol, héndilla de asé, ítarare hótom gorí ókkol beci accíl, beci laiggé. Kintu Allah pak subhanahu wa taala ítaralloi razi de hontolla, ítaralloi razi de hontolla muúntu de asé fúl fuçai fán gorí ómikká tuli félaiyé mor báiyain. Híyan Allah homodde mor báiyain. Añára beggúnottú mili, beggúnottú ettefak óiyaré, añárar báiyaindóre hámaká modot gorá foribó, Arakan Rohingya Salvation Army hóde ibáre hámaká sát diya foribó mor báiyain. Modot gorá foribó añárattún, dua gorá foribó añárattún. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.